Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia lär bia kä liŋ kɛ thok nɛn ti nath. Ɛn lär ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛydɛ mi nhɔk jɛ deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Lär ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lär mi ca lat ɣöö SPLM-IO mi la general cɛ rɔɔdɛ bar kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn lär ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lieutenant General mi ci jiɛɛn kɛ SPLM-IO, cɛ wä rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn da̱a̱n ɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi nhɔk jɛ lo̱ŋ. Ɛn ɣöö deri channel ɛmɛ deri cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl deri subscribe kɛ ɣöö bi lär in kɔn ba nööŋ kɛ bikɛ cua jek i̱ a lɔr. Banɛ cu wä rɛy lär ɛmɛ da̱a̱n ɛn nööŋ kɛ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci ram kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny cɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ram min ci jiɛɛn kɛ SPLM-IO ɛ Lieutenant General Simon Makuei Gai. Simon Makuei Gai jɛn ram kɛl mi la kuäär dëëcni rɛy wec kä Unity State, jɛn cɛ rɔɔdɛ woc kɛ SPLM-IO kɛ Saturday kä cɛ wä rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci kuäär decä ni Lieutenant General Simon Makuei cɛ wä rɛy decä mɛn la SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force ɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ Saturday. Ca lat ɣöö ɛ jɛn ram kɛl mi kɛɛp dec SPLM-IO ɛn di̱t ni jɛn rɛy wec kɛ Unity State. Ɛnɔ, ca lat ɣöö jɛn ɛn Unity State jɛn gua̱thdan ti liɛth South Sudan tëë thi̱n kɛ jɛn gua̱thdan ɛn kɛɛpɛ kiɛ jɛn kɛɛp dicni tin te ɛn wi̱ni. Ci Lieutenant General Simon cɛ rɔɔdɛ woc rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO kä cɛ wä rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö ca kɛ nɛn kɛnɛ Doctor Many Tuel. Doctor Many Tuel ca lat ɣöö ca kɛ nɛn kɛnɛ la̱t kumɛ kɔ̱kiɛn ɛ cuŋkɛ kɛɛl. Kɛ ram la Secretary General Peter Lamboth ɛ cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ bieyni kumɛ ti dɛɛr. Kɛn bieyni tin kɔn ti nyuth ɣöö ɛ buɔ̱n Salva Kiir Mayardit ɛ wa ci kɛn bieyni ti tɔ̱ ci kɛn kɛ la̱th, kɛn bieyni ti dɛɛr tɔ̱ ci kɛn kɛ la̱th ɛn wi̱ni. Ca kɛ nɛn ɛ lo̱ cuŋkɛ kɛɛl kɛn tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kɛ South Sudan kä Juba. Ca lat ɣöö gua̱a̱th ɛn luɔr kɛ Lieutenant General Simon thi̱n, ca lat ɣöö ti Chief Administrator Duŋ Ruweng kɛnɛ Deputy kiɛ kuäärɛ rɛwdɛ ala Governor Jonglei kä ram kɛl mi la ran SPLM official Ezekiel Lol Gatkuoth thi̱n, wa tekɛ thi̱n rɛy gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn wa ram ɛmɔ wa jɛ luɔr thi̱n gua̱a̱th ɛn da̱a̱n cɛ rɔɔdɛ woc rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO kä cɛ wä rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci kuäär kiɛ Lamboth nɛy ti ci rɔ̱diɛn mat kumɛ cɛ kɛ luɔr kɛ tɛth lɔaac. Ca lat ɣöö ɛn Lieutenant General Simon cɛ bä kä ruaadɛ tëëkɛ ji̱ wec kiɛ civilian ti jäl kɛ jɛ kɛɛl, ca lat ɣöö nɛy ti ŋuan tin kɔn ci jiɛɛn kɛ jɛ kɛɛl rɛy wec kä Unity State, wa ŋuan kɛ lo̱ŋ, kɛ nɛy tɔ̱ kɛ civilian kiɛ nɛy ti mɔ cia dicni wa jäl kɛ kɛɛl kɛ Lieutenant General kɛɛl. Kä ci rɔ̱diɛn mat kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec ɛn wi̱ni ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö ram in la läri ɛ lat rɛy decä kɛ South Sudan People Defense Force, ram in cɔal kɛ Major General Lul Ruai Kɔŋ, cɛ lat ɣöö bɛ lɛ wä ruac kɛ nɛy tin kɔn tin la kua̱r decä rɛy wec kä South Sudan, kua̱r in kɔn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit tin ruac kɛ dec Salva Kiir Mayardit ni ɣöö bɛ lat kɛ ram in da̱a̱n ci rɔɔdɛ mat kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kä Juba kiɛ kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö bɛ ruac mi gɔaa bɛ jɛ kulɛ wä lat ɛn tämɛ thilɛ mi cɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ lat inɔnɔ. Rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO thilɛ mi ci kɛn ni lar kɛ kui̱ kua̱r decä mɛn ci rɔɔdɛ bar kä kɛ kiɛ ram dan ci jiɛn kä kɛ mɛn ci rɔɔdɛ mat kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ mi cɛ lat kiɛ thilɛ mi ci kɛn ni lar, ce̱tkɛ Doctor Riek Machar Teny kɛn ti kɔn tin la ruacni ɛ lat kɛ kɛ kui̱ kumɛ kɛ SPLM-IO ca lat ɣöö thilɛ mi ci kɛn ni lat kɛ kui̱ kä mɛn ci rɔɔdɛ lat. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɣöö ci decä dan ci jiɛn kiɛ kuäär dec mɛn ci jiɛn rɛy wec kä Unity State cɛ rɔɔdɛ mat kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 bi ben ɛn ɣöö ba kua̱r ba kä kuany. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö bi wec kɛɛliw bɛ te gua̱a̱th kɛɛl kiɛ bɛ li̱em, ce̱tkɛ mɛn dan ɛ lat kɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni ti kɔn ti la kua̱r dicni kɛ ɣöö mɛt kɛ rɔ̱diɛn ram mi nhɔk kɛn ɛmɔ mi dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn kuäär ɛmɛ kiɛ kuäär dec ɛn ɛmɛ ɛ ram mi ci rɔɔdɛ mat nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä South Sudan. Ca jɛ cu lor bä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti la kua̱r kiɛ official rɛy kumɛ kä South Sudan, ti tekɛ ruacni bä ti liɛŋkɛ rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɣöö ci jɛn general ɛmɔ cɛ jiɛɛn. jiɛn kä SPLM-IO kä cɛ wä rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ji̱ ram mi jadid kä ji̱n channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ ruac kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kä nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bä subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua cup kä yɛ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n go̱r yɛn ɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ Nuer Online TV. Ku nhɔk ɣöö ku jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe. Ɛ jɛn gua̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia ti kɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.